Юлия Адюкова Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗкри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулта ҫиччӗмӗш класра вӗренетӗп. Валентина Деменкова, чӑваш чӗлхи. Чӑваш чӗлхи – чӗкеҫ чӗлхи. Мӗн пур унтан ҫепӗҫреххи. Унпа вӗрентӗм калаҫма, пуҫларӑм сӑвӑсем ҫырма. Чӑваш чӗлхи – анне чӗлхи. Унпа ӑнлантӑм пурнӑҫа, унпа эп уҫрӑм куҫ-пуҫа. Вӑл Ҫеҫпӗл, Иванов чӗлхи. Мӗн пур унтан вичкӗнреххи. Вичкӗнреххи, сӗрӗмлӗххи, чун-чӗрене ҫывӑхраххи. Чӗлхем, ҫап-ҫут хӗвел пекех, чипер, 17 хӗвел пекех. Чун-чӗрери туйӑмсене унпа ҫыратӑп хут ҫине. Юратрӑм хамӑн чӗлхене, чӑваш тумне, тӗррисене. Чӗлхем ҫухалмӗ ӗмӗрне, вӑл упрӗ.